Aquí tenemos un lindo amanecer. ¡Vamos para allá! ¡El primer día del 2021! ¡No vaya! ¡Toma para allá! ¡Toma! ¡Toma! ¡Que viene Jaime Monroe! Agua, la playa del Terrón. El agua está tranquilita. A ver si empieza a levantarse un poquito más de oleaje. Si quiere entrar algo. Parece que se ha metido un poquillo roame y están comiendo el cebo. El mar está muy tranquilito, se está levantando un poquito el viento. Y a ver si tenemos suerte y quiere entrar algún pescado. Una, dos y tres. ¡Asea, gallo! ¡Asea! ¡Venga, gallo, tira! ¡Asea, tira, gallo! Que está puesto el reloj. Calla, que está puesto el reloj. ¡Venga, ¡Venga! tira, gallo! ¡Al color duro! ¡Ay, gallo, tira! ¡No hay doble! ¡Sí! ¡No hay doble! ¡Gallo! El último lance de la jornada. ¡Fuerte! ¡Fuerte! ¡Me cago en Dios!